Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi wastanna bi sunnatihi waqtafa atharahu ila yaumiddin, amma ba'd. Alhamdulillah, kasiki narapi napasiruntu Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, na mamuarei yewe wettue napabbarakkai Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, na to pada engkaki marengkalinga pakkutana ri tujunna agamata, makkotopa naritu pappebalinna, na namamuarei engkai mancaji paddissengeng lao ri idi tu mennang, makkotopa naritu napapole riasengnge amala madeceng, ya, na engkaki to mancaji tau laba, orang yang beruntung di hari kemudian. Baik, pakkutana mamulanna iyanaritu narekko engka tau malasa, weddingngiga napasijama sempajanna? Kalau ada orang yang sakit, apakah boleh dia menjamak salatnya? Pada-padanna misalnya, wettu loro napasijama sibawa sempajang loro napasijama sibawa sempajang assara'na, sempajang mangaribi napasijamai sibawa sempajang issana. Apakah dia napigau'i di wettu loro, yarega napigau'i di wettu assara, jamak takhir, dan seterusnya. Weddingngi ga to malasai najama sempajanna, napasijama sempajanna. Narampe haddese Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, narampe sewa haddese, ya, hadis riwayat Muslim pole ri pangulutta Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, makkeda iyaro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam purai napasijama sempajanna baina az-zuhri wa al-asri wa al-maghribi wal isya di Madinah. Napasijama sempajang lorona sibawa sempajang assara'na, napasijamai sempajang mangaribinna sibawa sempajang issana di Madinah. Min ghairi khaufin, tania nasaba rasa takut, ya, yang mencekam, tania to nasaba wala matarin, tania to nasaba bosi, bosi loppo. Dalam riwayat lain, wala safarin, tania nasaba beliau melakukan perjalanan. Jaji, iye masyhuro dijamai sempajangnge, iyanaritu nasaba bosi loppowi, ya, gangkanna masussa ri sesena to massempajangnge, misalnya narekko lisuni di bolana, lisusi pemeng napigau'i sempajang assara'na misalnya atau sempajang issana. Gangkanna ri wettu purana massempajang mangribi mabberjama di masigi'e, ya, tettoni imangnge napoada makkeda dijamai sempajangnge nasaba bosi loppoi. Weddingngi nasaba napigau'i Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makkotopa naritu nasaba melakukan perjalanan safar. Ye masyhuroni narekko tolokka-lokka masuk kampong itu disyariatkan atau menjadi sesuatu yang masyhur untuk menjamak salat. Ya, kemudian ketika sesuatu yang mencekam atau rasa takut, boleh untuk menjamak salat. Naikia narekko to malasa, naikia narekko to malasa, perlu dirinci makkeda narekko iyaro lasana mancaji, ya, menyebabkan dia de nulle patettongi sempajanna ri wettunna pada waktu yang telah ditentukan, karena sakit tersebut, nasaba lasana, boleh dia menjamak salat. Naikia narekko nulle mo patettongi sempajanna pada waktu yang telah ditentukan, pada waktu zuhur, asar, maghrib, dan isya, maka dia de weddingi napasijama sempajanna, wallahu a'lam. Pakkutana makkeda, peppogai bicaranna agamae ri tujunna tau tettangengngi sempajangnge atau sempajanna. Jadi, bagaimana pembahasan dalam agama bagi orang yang meninggalkan salat? Makkeda Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, "Fa khalafa min ba'dihim khalfun adha'us salah wattaba'us syahawat fasawfa yalqawna ghayya." Fasawfa yalqawna ghayya. Makkeda iyaro to tettangnge sempajangnge ri esso ri munrinna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala siruntu'i matti narakana Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Naikia ri lalenna iyewe masalae hukum meninggalkan salat, duang rupai. Narekko nasalai sempajanna nasaba de metto nayakini makkeda iyaro sempajangnge waji ri sesena umma sellengnge, majeppu nassuriwi agama asellengengnge. Karena dia telah mengingkari apa yang menjadi wajib di dalam rilalenna agama asellengetta. Kemudian yang kedua, iyaro tau tettangengngi sempajangnge nasaba tahawun, nasaba kaslan, nasaba makuttui, ya, nasaba karena dia malas untuk melaksanakan salat, maka lalenna iye masalae duang rupai tangngana panritata. Ka makkeda nassuriwi agama asellengengnge nasaba dallele, nasaba dallele hadisna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam makkeda, "Inna bainar rajuli wa baina al-kufri tarkus salah." Makkeda iyaro pallawangengngi rupa tauwe, ya, umma sellengnge sibawa akapirekengnge, iyanaritu naselai sempajangnge. Narekko naselaini sempajanna, nassuri toni tu agama asellengengnge. Maega haddese ri tujunna iye masalae, nekia tangnga maduana panritata makkeda de'to nassuriwi agama asellengengnge, nekia engkawi pigau dosa kaminang maraja, maka dia wajib bertobat. Maka dia wajib untuk bertobat. Jaji, duang rupa tangngana panritata, apakah dia itu keluar dari agama Islam nasaba natettangi sempajangnge, yarega na pigau'i dosa kaminang maraja ri sese arajana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala nasaba natettangi sempajang. Nekia iyaro masellengnge de namungkin mappile pole iye duang rupae. Apakah dia nassuri agama sellengnge, iyarega pigau'i dosa kaminang maraja. Mamuarei Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa memberikan kita hidayah dan petunjuk, nasarekkuammengngi engkaki simata jagawi iyaro sempajangnge gangkatta siruntu Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu a'lam. Pakkutana makkeda, weddingngiga disussu rupae narekko puraki majjenne, narekko puraki, narekko puraki apa, marello duang? Weddingngi disussu rupae narekko puraki marello duang. Ilalenna iwe masalae engka haddese, nekia iyaro haddese e tidak sahih. Bettuanna tidak sahih, tidak betul periwayatannya dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Semuanya adalah hadis-hadis yang lemah. Hadis-hadis yang lemah. Nah, siko egana, ya, siko ettana Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam marello duang, na de to gaga, tidak ada pemberitaan. De nengka nakkeda sahabat e makkeda iyaro Nabitta narekko pole marello duang, nasussurengngi limanna akko rupanna. Tidak ada riwayat yang seperti itu. Makanya makkedai salah sewwanna panritata, ya, di antaranya adalah Imam Ahmad, makkedai, "La yu'rafu hadza." Na iyawe gau'e anu de na marissengeng, tidak diketahui pernah dilakukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nasaba riwayat-riwayat yang sahih. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Pakkutana selanjutnya, kada biasaki mangkalinga makkeda iyaro suruga, ya, surga di telapak kaki ibu. Ya, biasaki mangkalinga ye. Peppogai hukumna narekko dibaui kita mencium, ya, ajena tomatoatta? Pertama, makkeda iyewe masyahoro napau tauwe makkeda iyewe haddese. Ya, bahwa al-jannatu tahta aqdamil ummahat. Kada surga itu di bawah telapak kaki ibu. Nekia iyewe hadis e, hadis yang tidak benar, hadis yang tidak sahih, ya, hadis lemah. Ya, maka tidak bisa de wedding diala patokang sanreseng ri lalenna agamata. Kemudian, iyaro tomatoae iyarega ibu, engka nengka iyaro, ada kalanya ibu itu adalah perempuan yang kafir. Ya, engka kafir emma'na sellengi anakna. Dena mungkin iyaro surugae engkai di pala ajena tomatoa kafir atau ibu yang kafir yang tidak Islam. Jadi, juga dari segi makna tidak masuk dalam masalah ini. Kemudian, iyawe masalah mencium kaki ibu, tongengi makkeda naparentangi agamata untuk kita menghormati kedua orang tua, utamanya ibu. Nekia iyaro tangngana panritata, ya, kemudian itu yang saya pilih, makkeda iyawero narekko kita mencium kaki orang tua itu lebih dekat kepada perbuatan gulu, yaitu berlebih-lebihan, melampaui batas. Jadi, berbakti kepada orang tua, nekia jangan kita melampaui batas. Mamuarei Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kita, ya, hidayah, kemudian taufik untuk senantiasa berbakti kepada kedua orang tua. Kemudian, Yakkutana, peppogai, ya, bagaimana hukumnya, peppoga tosi ero mabbue patung, ya, bagaimana hukumnya membuat patung? Ditai makkeda iyaro patungnge patung makkenyawa iyarega na de'. Narekko iyaro nabbue berupa patung itu yang bernyawa, maka itu dilarang. Naccangi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam di surat Bukhari, "Innal ladzina yasna'una hadhihi suwar," makkeda iyaro mabbuengngi, ya, apa, patung-patung yang dipahat ini, itu yu'adzabuna yaumal qiyamah. Matti ro esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala akan diazab. Ya, nappa dipidangi matti ro esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, makkeda, "Ahyu, ya, ma khalaqtum," makkeda, patuoni, hidupkanlah apa yang telah kalian ciptakan berupa patung-patung. Jaji tidak boleh, de' nawedding mabbuki patung yang, atau gambar yang biasanya bernyawa. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Kemudian, pakkutana, peppogai bateta manniat sempajang. Bagaimana kita niat salat? Mammulanna makkeda iyaro nia'e jama-jamanna atie. Ya. An-niyatu mahalluhal qalb. Makkeda iyaro nia'e onronna, ya, di dalam hati. Jaji, bukan pekerjaan lisan, tennia jama-jamanna iyewe lidah kita, bukan pekerjaannya. Jaji, niat itu ada di dalam hati. Makanya makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa." Makkeda, iyaro jama-jamangnge iyapa direkengngi ri sesena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala narekko nasibawai niat. Na iya tungke-tungke rupa tauwe naruntu'i sesuai dengan apa yang dia niatkan. Jaji, iyaro nia'e jama-jamanna atie, de' nallessuangngi lila, ya. De' naleppa'i lila, naseng to panrita Ugita, tidak diucapkan oleh lidah. Itu adalah pekerjaan hati. Bagaimana cara berniat? Perlu disseng makkeda sempajang aga melo dipigau. Misalnya, narekko meloki massempajang loro, berarti dipura atini makkeda sempajang loro melo pigau. Na iyaro sempajang loroe patanrakangngi, narekko engkaki makkacue berarti makmuki asenna, narekko engkaki pigau'i di wettunna berarti adaan, narekko tania wettunna na dipigau sempajang berarti qadaan, fasselli asenna. Nah, jaji yang perlu diperhatikan iyanaritu sempajang aga melo dipigau, nappa iyaro sempajangnge dipigau'i nasaba Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Jaji engkaki paddilaleng ri laleng atetta makkeda, "E Puang, meloka massempajang loro, yarega na assara," ya, parellui nasaba Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, wallahu a'lam. Nasaba narekko meloki mapala maneng niat-niatna sempajangnge, terutama iyaro direkeng narekko nappi mattama selleng, itu akan menjadi sesuatu yang sulit. Padahal iyaro nia'e jama-jamanna atie. Wallahu a'lam. Pakkutana makkeda, engka tau massempajang sunna, nekia mabbaca pangoppui naita HP-na. Engka tau massempajang sunna. Jadi ada orang yang salat, misal pada-padana mattaraweh, nekia iyaro pangoppuna naita pole ko di HP-na. Ya, nasaba iyaro HP makkokkoe canggih ni, bisa melihat atau membaca Al-Quran dari HP tersebut. Weddingngi ga? Jumhur ulama makkeda iyaro, apa, mayoritas ulama membolehkan untuk membaca Al-Quran di dalam, melalui HP. Boleh. Nekia nappasengi panritata makkeda, jangan sampai iyaro gau'e kemudian membuat orang itu makuttui, malas untuk menghafal Al-Quran. Nasaba narekko nissenni diundang untuk salat, imam, jadi imam, nisseng makkeda iyakoro masigi'e wedding mo dibaca akorangnge, bisa dibaca melalui HP atau ada stand Al-Quran yang bisa dibaca, maka kemudian dia malas untuk namurajaah, naulang-ulangi iyaro apalana. Jadi, jangan sampai ini terjadi. Jadi, kalau dari segi wedding atau bolehnya, boleh. Nekia jangan sampai iyaro gau'e menjadikan orang atau para imam malas untuk menghafal Al-Quran atau memurajaah, mengulang-ulangi hafalannya. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Kemudian pakkutana, uppanna to marello duang narekko massempajakki. Kapan seseorang itu berdoa kaitannya dengan salat. Iyaro masyhur dita makkeda, idi terutama di Indonesia, iyaro parellau doangnge biasai kita temukan setelah salat dan itu dilakukan secara berjamaah. Nekia iyaro nappaguruangnge Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam di surat Muslim dari Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu makkeda, "Ammar ruku' fa'azzimu fihi Rabb." Narekko ruku'ki, ya, kita mengagungkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyanaro dipuada kita membaca Subhana Rabbiyal Azim. Ya, Maha Suci Allah yang Maha Mulia, yang Maha Agung. Wa ammas sujud, nekia narekko sujudki, makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Fajtahidu fid du'a." Attongeng-tongekki marellau ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Tongeng-tongekki marellau lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Jaji, makanya narampe panritata makkeda, na iyaro marellau duang, marellau ri Puang Allah Ta'ala, ri lalenna pakkasiwiangnge, masero, kaminang makessingngi daripada marellau di lalenna, ri saliwenna pakkasiwiangnge. Berdoa kepada Allah di dalam ibadah itu lebih baik daripada berdoa di luar ibadah. Jadi berdoa kepada Allah di dalam salat, iyaro masero kessingngi daripada berdoa di luar salat, terutama engka dalilena pole ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan itu tennia bawang makkeda sujud terakhir saja dibolehkan, ya, atau disunahkan, tapi semua sujud dianjurkan untuk berdoa nasaba umum makkeda Nabitta, iyaro wettu mussuju attongeng-tongekki marellau doa lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian pakkutana selanjutnya makkeda, engkaga diaseng pappalettu sempajang? Apakah ada yang disebut dengan sesuatu yang bisa menyampaikan salat? Sitongeng-tongenna riasengnge pappalettu sempajang, narekko ditettongenni iyaro sempajangnge situru'i, ya, sibawa aga napparentangnge Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ri wettunna makkeda Nabitta, "Sallu kama ra'aitumuni usalli." Pada assempajakki pada-pada toha engkana muitaka massempajang. Jadi, kalau kita melaksanakan salat sesuai dengan pada-pada sempajanna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, majeppu, ya, bahwa kita besar harapan salat kita diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, laksanakan salat sebagaimana yang dilakukan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, penuhi rukunnya, penuhi syarat-syaratnya. Penuhi rukunnya, penuhi syarat-syarat. Jadi, de' to gaga diaseng pappalettu sempajang. Wallahu a'lam. Kemudian, pakkutana naseng tauwe narekko muni serae. Ya, ada apa, burung, burung. Apabila itu burung, ya, apa namanya, mengeluarkan suaranya di waktu tertentu, engka tau melo mate, ada yang akan meninggal, ya. De' nengka narampe hadis Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bettuanna de' gaga dalilena iwe warekkadae, masalah ini tidak ada dalilnya. Na iyaro ajjalengnge pura napattentu Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Makanya idi ugie narekko engka muni sera, nappa engka gora makkeda ala macuae, ya, ambil yang tua. Itu tidak ada, semuanya telah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa khalaqa kulla syai'in faqaddarahu taqdira." Nah, iya Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala yang menciptakan segala sesuatu dan Dialah yang telah mentakdirkan segala sesuatu. Narekko narapini wettunna, "Idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Narekko poleni ro ajaletta, de' namungkin nullei tundai, tidak bisa dia tunda, walaupun sesaat, dan tidak bisa dia majukan. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Kemudian pakkutana, nigami sebenarna wedding mattingka tana narekko engka to mate melo dikaira kuburanna? Ya. Iyawe masalae masyhur di masyarakat e, de' gaga melo pammulai yarega nala istilah mattingka tana, ya. Pertama, orang yang, apa namanya, mencangkul atau menggali. Ya, nasaba napahangi narekko de' namagello batena bukkai, de' napaja, ya, mangobbi. Bettuannya akan ada lagi korban setelah itu. Masya Allah. Jaji, iyawe, De' natongeng. Tidak benar pemahaman seperti ini, gangkanna iyaro dita biasa iya matteru mattingka tana orang-orang yang tidak salat, ya, de' nassempajang. Yang tidak salat bahkan di antaranya adalah orang-orang yang misalnya perinung, ya, karena apalagi narekko lo makkai na malessi, supaya kuat dia minum dulu dengan asa tau. Ini tidak benar. Jadi, tidak benar akidah dan keyakinan seperti ini, makkeda ada orang-orang tertentu yang mabukka tanah. Tidak. Semua orang bismillah ki. Baca bismillah, kemudian kita menggali, tidak ada masalah. De' gaga masalah. Iyaro ajjalengnge pura napatentui Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ya, tapi nulle makkedaki engka to diaseng. Ya, ada kejadian. Ya, mungkin pernah ada kejadian, nekia iyaro semuanya atas ketentuan Allah Subhanahu wa Ta'ala. De' nalesse, de' gaga lesse. Tidak ada yang, apa namanya, lepas dari ketentuan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Aga pakkutana, aga diaseng mazi? Apa yang dimaksud dengan air mazi? Ya. Diasengnge air mazi, ya, iyanaritu air yang keluar baik dari laki-laki maupun perempuan. Biasa iyaro yakko warnanya macinnongi. Ya, tapi agak licin, tapi tidak kental. Malengngomi. Kalau makkunraie, agak putih. Ya, agak putih. Itu massui nasaba syahwat, keluar karena syahwat. Misalnya tau menghayal, membayangkan sesuatu, akhirnya menre iro nafsunna, kemudian keluarlah air mazi tersebut. Biasanya de' naseddingi masuk. Biasanya air mazi itu tidak terasa keluar. Jadi keluar karena orang bersyahwat. Ya, itu air mazi, dan air mazi itu najis. Narekko massui, itu batal wudu, dan yang terkena air mazi itu harus dicuci. Pada-pada toha hadis Ali radhiyallahu anhu makkeda, "Kuntu rajulan madzaan," makkeda iyaro ya riolo seorang laki-laki yang sering keluar air mazi. "Fastahyaitu an as'ala Rasulullah limakani ibnatihi." Masiri-siri ka seddi makkutana ko Nabitta nasaba iya menettunna ka Nabitta. Ya, karena Ali bin Abi Thalib napuinai anakna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka dia menyuruh seseorang untuk bertanya. Maka dia Nabitta, "Iksil dzakaraka aw madzakiraka." Maka dia bissaiwi, cuci kemaluanmu atau tempat kemaluanmu. Jadi, dan itu membatalkan wudu, dan itu membatalkan wudu. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Pakkutana selanjutnya makkeda, hukum majjama-jama narekko purani massempajang. Bagaimana hukumnya berjabat tangan setelah salat? Narekko dipattama iyaro jama-jamae, termasuk dalam rangkaian ibadah salat yang tidak terpisahkan, iye weddingngi tama dalam perkara baru. Jadi, nengka naolai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, makkotopa naritu para sahabat ridwanullahi alaihim. Nekiya narekko taccica-cica dipigau misalnya, ya, purata massempajang, nappa engka sissetta, nappa tassita, itu boleh berjabat tangan. Akan tetapi, kalau itu sudah menjadi rutinitas, maka kita khawatir itu menjadi perkara baru di dalam agama. Itu menjadi perkara baru di dalam agama. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Pakkutana, pekkogani narekko mello tulungngi tetanggae? Ya, ini ya pakkutanae dari komentar, ya, apa, salah satu video di YouTube. Pekkogani narekko mello tulungngi tetanggae melo dibaca-bacangengngi bocok-bocokna? Ya. Mamulanna, ya, jadi saya kurang paham ini, apa maksudnya. Jadi narekko melo dibaca-bacangeng bettuanna, ada sesajen di situ, engka sokko'na yarega manu'na, didekatkan kepada, apa namanya, bocok-bocokna untuk dibaca, maka tidak boleh, de' wedding. Maka de' Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, wa la ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan." Bettuanna, situlung-tulungki ri tujunna decengnge, nekia aja tau situlung-tulung ri tujunna jae sibawa dosae. Na iya gau papole dosa. Malahan kewajiban kita untuk menasehati dan menyampaikan bahwa iya gau e tama ri gau appaduangnge lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahaya, weddingngi naruttung sininna amala-amala madecetta. Itu yang pertama. Nekia narekko yang dimaksud oleh penanya adalah misalnya untuk menghancurkan itu, untuk meruqyah orang di dalamnya, orang rumah itu, untuk menghancurkan misalnya bocok-bocok e, maka itu wajib untuk kita bantu untuk lepas dari perbuatan yang haram, untuk lepas dari perbuatan yang haram. Yang mataro dalilena makkeda, "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa," bettuanna situlu-tuluki ri tujunna decengnge. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Kemudian pakkutana selanjutnya, saya mau bertanya soal salat. Ya, ini juga salah satu komentar di YouTube, makkeda, saya mau bertanya soal salat. Apakah salat tidak sah kalau kami tidak ada tuma'ninah? Mohon dijelaskan agar kami paham, ya, tentang tuma'ninah. Ya. Jadi, iyaro tuma'ninah e, narampe panritata, itu masuk dalam rukun salat. Tamai dalam abbicarangenna rukun salat. Bettuanna narekko ditettangi, de nessa sempajatta. Engka nasewwa wettu, ini hadis riwayat Bukhari dan Muslim dari Abu Hurairah. Engka nasewwa wettu iyaro Nabitta duduk di salah satu sudut masjid, na engka tau mattama massempajang. Ya, tama massempajang, purana massempajang, naberesellengi Nabitta, "Assalamualaikum," napabali Nabitta, makkeda, "Waalaikumsalam." Makkeda Nabitta, "Irji fasalli fa innaka lam tusalli." Lisuko massempajang ko pemeng, nasaba depa tu massempajang. Padahal dia sudah salat, purani massempajang. Bettuanna de nassa sempajanna. Lokkasi massempajang, lisusi naberesellengi Nabitta, makkeda Nabitta, "Waalaikumsalam." Makkeda Nabitta, "Irji fasalli fa innaka lam tusalli." Lisuko massempajang pemeng, nasaba depa nassa sempajammu. Gangkanna makkutana lao ri Nabitta, "Ya Rasulullah, pippoga bateku massempajang?" Napaggurui Nabitta makkeda, "Passokkui jenne'mu, kemudian menghadap kiblat, kemudian setelah itu takbiratul ihram, ya, kemudian ruku, kemudian ketika ruku tuma'ninah, ketika bangkit dari ruku itu harus posisi dalam keadaan tegak, kembali tulang itu pada posisinya. Kemudian sujud, pastikan ketika sujud itu tuma'ninah." Narampe, ya, dalam semua rukun itu ada tuma'ninahnya. Di akhir, apa namanya, hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan, "Seperti inilah, kerjakan dalam semua gerakan atau, apa namanya, perbuatan-perbuatan salatmu." Jadi, iyaro tuma'ninah bicarangenna tamai dalam rukun, dalam rukun salat. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Jadi, de nessa sempajanna tau degagae tuma'ninana. Kemudian pertanyaan selanjutnya. Saya mau bertanya, ini juga salah satu komentar di YouTube, ya, Dakwah Tauhid Bugis. Makkeda, saya mau bertanya, mengapa kalau salat tiga rakaat atau empat rakaat tidak bersuara? Ya. Artinya kalau salat itu tiga rakaat, yang bersuara itu cuma dua rakaat. Misalnya mangaribi, ya, satu dua saja yang bersuara. Atau empat rakaat, ya, satu dua saja yang bersuara, tiga empatnya tidak. Mohon penjelasannya. Baik. Mammulanna, lisuki ri hadisna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, makkeda, "Sallu kama raitumuni usalli." Pada sempajaki, pada-pada toha muitaka massempajang. Na iyaro Nabitta narekko massempajang jahriyah, bettuanna jahriyah, salat yang dikeraskan suara, iyamiro makkeda, beliau mengeraskan suara pada rakaat pertama dan kedua. Rakaat pertama dan kedua. Ya, baik sempajang mangaribi maupun sempajang isya. Ya, kalau sempajang subuh memang dua rakaat mi. Itu contohnya dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi, narekko makkutanaki magawi, nasaba Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam mappagguruangngi dan contohkan. Na iya sempajatta, na iyapa nariaseng essa narekko makkacueki sibawa modele sempajanna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini salah satu komentar di YouTube Dakwah Tauhid Bugis, makkeda magiro nariasengnge akorangnge akorang. Kenapa Al-Quran itu namanya Al-Quran? Baik. Mammulanna, iyaro Al-Quran itu bahasa Arab. Dalam pengertian bahasa, diasengnge Al-Quran, Al-Quran maknanya adalah ad-dammu wal jam'u. Jadi, yadummu wa yajma'u, yaitu mengumpulkan. Nasaba iyaro akorangnge natampu'i sura-sura atau ayat-ayat, kemudian dikumpulkan dalam satu mushaf. Kumpulkan dalam satu mushaf, nariasenni Quran. Ya, Quran. Qara'a artinya membaca. Iyaro to mabbacae napaddeppungengngi kata demi kata, kalimat demi kalimat, ya, membaca. Ye, jadi itu, ya. Itu penjelasannya dari sisi bahasa. Nekia magi nariasengngi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala masengngi akorangnge akorang. Ya, inna anzalnahu Qur'anan Arabiyyan. Kaki paturungngi akorangnge rigo engkana mabbahasa Arab. Banyak dalam Al-Quran menyebutkan kata-kata Al-Quran. Nekke mega asenna maddupa-rupangngi asenna Akorangnge, tennami bawang Al-Quran. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Baik, narapini wettunna 30 menne', ya, mamuarei sininna pakkutanae, makkotopa naritu pappebalinna, napurioi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kepada kita taufik, hidayah untuk bisa mengamalkan agama Islam ini, namamuarei engkaki, ya, engkai we jama-jamangnge mancaji amala ri esso ri munrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.